Diyos maraynal daw po sa idogabos. Iayon ta po sa satong pagpamibi ang mga minasunod na misa intenciones. Thanksgiving offered by Nene del Rosario, Lil Espiritu and Family, Nits Abio, Thanksgiving and Petition, Dolot ni Lorraine Evana Clarete, Lorraine Evanen and Robert Eifert Jr., Lawrence Evan Rubio, Thanksgiving and good health of the family, Dolot Can Bendicio family, special intentions for complete healing of all sick members of CRC and LLFCC, especially Sis Salve Cabral and Te Bahamonte, for complete healing of Rosalia Asense, offered by Janet Villafuerte, for safe and healthy pregnancy of Maria Faye Donna Rodriguez and her baby, offered by Benang, for safe travel of Jonah and Jessie Ojame, returning abroad, offered by Nene del Rosario, for land dispute at Lidong, Hibago, Pawili, and Salugon, offered by Nene del Rosario, for safety and good health of Viel Maria Rodriguez and Jerome Rodriguez, offered by Benang, for safety and good health of Arnaldo II, Cindy, Carmen, and Arnold Corby Bunyag, for Vic Paulo Kahurao to pass the MedTech board exam, offered by Tita Labanta, for good health of the family, offered by Pareño and Ojame family, for complete healing of Ramon Rabenitas, offered by Nits Abio, for safe travel of the family, offered by Bendicio and Rayala family, for eternal repose of the following souls, for the soul of Benito Nati, offered by Lagring Clarina, for the souls of Arnaldo and Arvin Arnold, offered by Benang, for the soul of Father Luan Harsha, for the souls of all the dead members of CRC and LLFCC, especially Maria Paz Corazon, Lorenzo, and Purita, for the souls of Rodolfo Jr., Nicolasa, Asuncion, Catalino, Josefina, and Manuel, offered by Belhano and Perfecto families, for the souls of Anton and Jesor, offered by Ace Pareño, for the souls of Ernesto, Gualberto, Constancio, offered by Vanchi Alano, for all souls in purgatory, offered by Nits Abio. Ngunyan isinisilebrar niya to ang solemnidad kan Epifania kan kagurangnan. Si Hesu Kristo mananggad an ilaw na nagbabanaag sa kadikluman kan kinaban asin kan sa tuyang buhay. Siya ang kaligtasan kan gabos na tao. Arog kan tulong mago, sunodon niya to an bituon, si Kristo an Emmanuel. Mag-iba kita sa inda sa dalan na sa indang pinagbaklayan sa paghanap kan paratubos kan Israel. Idulot niya to sa misang ini ang satuyang balaog nin bagong pagkabuhay. Maginilaw kita nin kabanalan asin katanosan sa satuyang kapwa.
Ang satuyang Santa Misa pamamayuhan ni Reverendo Padre Mark Anthony Beria, Formator kan Holy Rosary Minor Seminary. Matindog po ang gabos, asin awito niya to an awit sa pagpuon. Sa pagsamba, umaunta ang Diyos sa tuyang katubos, siya sambahon sa Santa Misa. Magmumaan ginahan ang Diyos kuya na, ang puso ng magkalagman niya sa pagsamba. Umabot si Jesus, kanhanet gabos, siya ako nasimpag sa maro. Una niya to sa tayong selebrasyon, sangaran ka nama, kanaki, sin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang akuntan sa itong mga kasalan, tanganing magkaniko kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa to kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katolinongan, sa mga taong marahayan buo. Inuumaw miika, rinurugyaw miika, sinasamba miika, pinapamuraway miika, pinapasalamatan miika. Uli ka, nakulat mong kamurawayan, kahurang na Diyos, Padeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kahurang na aking butong Jesu Kristo, kahurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, nakoaan sa mong pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa to
Ikasanaan banal, ikasanaan kakurangan, ikasanaan turot kahalangka. Jesucristo kaiba, tan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. Kagurangan namimibi kami, ang liwanag kan sa imong kamahalan, magbangraw sa samong mga puso. Nahuli kay ni, magkanigo kaming magbagtas sa kadikluman, kaining kinakban. Dangan makaabot kami sa iirokan, in kaliwanagan na dahing kasagkuran. Huli kay Jesucristong kagurangan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay as sinagahadi, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya ang tataramon. Gikan sa pagkabihag, ang mga Hudiyo nagbaklay pasiring sa Jerusalem, tanganing magdulot din pasasalamat. Sa enot na babasahon, ipinapaabot ang kamaotan na lugod ang gabos na tao, makaiba sa pagbaklay, pasiring sa nagbabanaag na liwanag. Himatayan tapo ang babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Bangon, magliwanag ka, ta uminabot na ang sa imong ilaw. An kamurawayan, kan kagurangnan, nagsisirang sa imo. Tauya, ang diklom nagtatahob sa daga, asin ang dulom sa katauhan. Alagad, dyan sa imo nagsisirang ang kagurangnan, asin ang sa iyang kamurawayan, sa ibabaw mo nahihiling. Manakaw ang mga nasyon sa imong liwanag, asin ang mga hade sa bangraw kan sa imong pagsirang. Mga lagka-lagka, asin maghiling, sindagabos, nagkateripon, madya na sa imo. Ang mga aki mong lalaki, maabot na hali sa harayo, asin ang mga aki mong babae, kikilikon. Dangan mahiling ka, asin mabanaag, magkukunog-kunog, asin mahiwas ang puso. Tamabirik pasiring sa imo, ang mga timos kan dagat, asin ang kayamanan kan mga nasyon, malaog sa imo. Aripon po nin mga kamilyo, matahob sa imo. Ang mga torilyo nin kamilyo, nin midyan saka efa. Gabosinda mahali sa saba. Bulawan, asin insinso andara. Kaumawan kan kagurangnan, an harubay. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Kagurangnan, lambang banwaan, masamba sa imo. Kagurangnan, lambang banwaan, masamba sa imo. O Diyos, tawan sa hadi ang sa imong kahatulan, ang sa imong kasuriputan sa aki nin hade. Hukuman niya ang sa imong banwaan sa kasuriputan, asin ang sa imong mga duka sa katanusan. Kagurangnan, lambang banwaan, masamba sa imo. Mamumurak sa iyang mga aldaw ang kasuriputan, asin ang lubos na katuninungan, sagod na mayo na ang bulan. Maghahadi siya poon sa dagat, sagkod sa dagat, poon sa salog, sagkod sa kapuruhan kan daga. Kagurangnan, lambang banwaan, masamba sa imo. An mga hadi kan Tarses, asin kan kapuruhan, magdadara nin atang. An mga hadi nin Sheba, asin Seba, magdudulot nin buwis. Magsamba sa atubang niya ang gabos na hadi, ang gabos na nasyon, maglilingkod sa iya. Kagurangnan, lambang banwaan, masamba sa imo.
Taaagawo niya ang daing sukat na nag-aarang, asin ang duka na mayo nin minatabang. Kakahirakan niya ang duka asin daing sukat, asin ang kalag kan daing sukat ililigtas. Kagurangnan, lambang banwaan, masamba sa imo. Ang ikaduwang babasahon, nagpapasabot sa satuya, na ang Diyos nagpamidbid kan sa iyang sadiri, huli ki Hesu Kristo, bako sanang sa piniling banwaan, kundi man sa gabos na katawohan. Inanyugon po niya to ang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga tugang, kung nadangog nindo ang katungdan kan pagpapalakaw kan grasya kan Diyos na itinaos ako para sa indo. Susog sa pagpahayag, ipinaisis ako ang misteryo. Sa ibang mga kapag-arakian, day ini ipinaisis sa mga aki kan mga tao. Siring ngunyan na ihinayag sa banal niyang apostoles, asin mga propeta sa Espiritu, na ang mga hintel, kapwa paramana, kapwa hawak, kahiras sa panuga, ki Kristo Jesus, huli kang Ebanghelyo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po kita sa pagrukyaw kang banal na Ebanghelyo. Ang kagurangnan Asin sa imong espiritu, susog kisan Mateo. kamurawayan sa imong kagurangnan. Pagkamundag ni Jesus sa Bethlehem, Judea, kan mga aldaw ni Hading Herodes, uya mga mago hali sa sirangan nagtunga sa Jerusalem, naan sabi, hain sinamundag na hadi kan mga Hudiyo, tanahiling miyan sa iyang bituon sa sirangan, asin nagdigdi kami sa pagsamba sa iya. Pagkadangog kay ni, napurisaw si Hading Herodes, asin man ang bilog na Jerusalem kay banya, kaya tinipon ang gabos na po na padi sa mga iskriba kan banwaan, inusisa niya sa inda kung sain ang Kristo mamumundag. Nagsimbag sinda sa iya sa Bethlehem, Judea, tasiring ang nasusurat sa propeta. Asin ika Bethlehem, daga nin Huda, bako ka ang pinakasadit sa mga darakulang syudad nin Huda. Tahali sa imo maluwas ang leader na magpapastor kan banwaan kong Israel. Dangan, si Herodes hilom na inapod si mga mago. Inisi sa inda si panahon na nagsirang si bituon. Asin pagsugo niya sa inda sa Bethlehem, nagsabi, lakaw, maigot ka mong manhapot, dapit sa aki, sasadit na aki. Asin pagmako anindo, usipan nindo ako, tanganing makaduman man ako, asin makasamba sa iya. Pagkadangog sa hadi, sinda naghali,
Uyan bituon na nahiling ninda sa sirangan nanginginutan sa inda. Sagkod na makaabot asin maguntok sa ibabaw ka namumugtakan kan sadit na aki. Pagkahiling kan bituon na og masindang maray, paglaog sa harong, nahiling nindaan sadit na aki, yaon ki Maria na sa iyang ina. Nagluhod sinda asin nagsamba sa iya. Binuksan ang sa indang mga kaban, nagdulot sa iyanin mga regalo, bulawan, insenso, asin, mira. Pinatanidan sa pangiturugan na day magbalik kay Herodes, nagpuli sinda sa indang runa, ibang dalan an inagihan. Marhay na bareta nin sa tong kagurangnan. Pag umaw sa imo, Kristo. Ngunyan po, iyo an solemnidad kan Epifania o an pagpahiling kan kagurangnan. Sa ibang bansa, inaapod ining the second Christmas. Digdininda kaya ginigibo ang pagtatarauhan in regalo bilang pagrumdom sa ginibukan mga mago sa umboy na si Jesus. Alagad para sa satuyang mga Katoliko, ini ang huring Domingo kan pagselebrar nin Pasko o Kapaskuhan. Kaya day paman tapos ang pagselebrar kan Pasko. Kung day ka nakaresibing regalo kan Pasko, day ka magmundo. Igwa baga po kitang kasabihan, huli man daw at magaling ay maihahabol pa rin. Pwede pa na maghabol sa mga nagtatagong ninong at ninang. I-message mo. Sabihin mo, kung day ka po makakadigdi, pwedeng i-Gcash na lang o Paymaya. Kaya lang may kasabihan man po baga kita. Kung gusto, may paraan. Kung ayaw, may dahilan. Yan sana. Pero mag-ingat po kita sa pag-ako nin mga nakapatos na regalo ta. Minsan, paano ining sorpresa. Igwa po nga ning sarong istorya nin sarong kura paroko. Ngunyan, ninhulita sadit sa naman ang sayang nasasakupan. Siyempre, midbid niya ang mga tao. Kaya, kan Pasko, igwa mga aki na nagdudulok sa yaning na para magtaong regalo. Ang enot na aki na nagrani sa iya, igwa ning sadiring ang pamilya may sadiring bake shop. Kaya sabi kang kura paro ko sa aki, sabi ko aram ko ang regalo mo, cake yan. Sabi kan aki, mutibay ka nga father, paano mo nga naaraman? Siyempre nga aram ko may sadiri ka mong bake shop. Yan. Kaya may nagdulok man sa iya sunod. Ang pamilya kay ni may sadiring gibuhan sapatos. Kaya sabi niya, aram ko ang daramo, sapatos yan. Kaya sabi na naman kay itong aki, paano mo nga father na araman na sapatos ang regalo ko? Siyempre nga, may sadiri ka mong sapatosan. Ngunyan, igwa nagdulok na aki sa iya. May daradarang karton. Tapos medyo nababasa na ang irarom. Sabi kan aki, father, ini po ang regalo ko sa imo. Sa kataang pamilya kay ning aki, may sadiring gibuhan arak. Yan. Kaya sabi kan padi sa iya, aram ko na ang regalo mo. Arak yan, sabi kan aki. Bako po, father. Bako ngaya. Kaya tigkaputan niya sa karton, pignamitan niya. Sabi niya, champagne nga ini. Tamidyo nga maaraalsum. Sabi kan aki, bako nga father. O baka nga mumpo. Ay bako po nga father. Ano nga ini? Sabi kan aki, papi po father ang regalo ko sa imo, tuta. Kaya sa sunod, hilingon mo muna ako na nanlawag kan regalo bago namitan. Pero kung hihilingon ta po,
naiiba ang pagtatarauhan ng regalo sa Pasko. Nakaugalian tapo baga kaya, nagtatao kita nin regalo kung igwasa nang nagsisilibrar kan sa iyang kumplianyo o birthday. Natao kita ning regalo. Alagad kun Pasko, ang may birthday ang natao nin regalo. Asin kita gabos, iyo ang nag-aako. An Epifania, nagsasabi sa to na igwanin Diyos na nagtataonin dakulang regalo sa tuya gabos. Kan itinaon niya ang bugtong niyang aki, tangani na kita mailigtas. Ini ang dakulang pagpahayag kan pagkamuot nin Diyos sa satuya gabos. Kaya nga ni an apodigdi Epifania. Kaya dapat sabihon ta, Happy Epiphany, bakong Happy Three Kings. Inian sa tuyang nakaugalian, dawa sa inmo hilingon, salaan greeting na iniyo. Salaan arog kaining pagbati. Taano po, inot na inot, bako man talaga sindang mga hadi. Mayo man sinabi sa Ebanghelyo ni San Mateo na mga hadi ang nagbisita sa umboy na si Jesus. Ang sabi sa Ebanghelyo, sinda mga mago, mga taong madudunong, asin may hararom na kaaraman sa siyensya. Ikadua, bako man sa nasindang tulo, dahil man nasambitan ang bilang kan mga mago sa Ebanghelyo. Ang sabi sana, may tulong regalo na idinulot sa umboy kan mahanap ninda ini sa sabsaban. Bulawan, insenso, asin, mira. Tulong regalo, pero bakong tulong mago o kaya tulong hadi. Mayo nin bilang. Ikatulo, day angay siguro ang tataramo na happy sa selebrasyon ta na ini. Baka dakol kitang agam-agam lugod ngunyan, dakol kitang daradara pagiraray, hali sa nakaaging taon, daradara kan sa tuyang isip asin puso, asin mayo na gayud kitang kwarta, naubos na kakalibre o kapaparti, naubos na kakahanda, kakarigalo. Kaya, ang tama pa man giraray na greeting, Merry Christmas. Taday pa man tapos ang Pasko o kaya, ining sinasabi niya tong Happy Epiphany. Kung arog kayo niyan sa tong pagbati o greeting sa lambang saro, ano ang ipinapahiling kayo ni sa satuyan? Enot, sa gabos, ini nagpapahiling na si Jesus, tagapagligtas kan gabos. Sabi nga ni San Pablo sa sayang surat sa mga taga-Efeso, na ang mga hintil, kapwa paramana, kapwa hawak, kahiras sa panuga kay Kristo Jesus, huli kan Ebanghelyo. Ang mga mago, hali sa sirangan, buot sabihon, bako sindang mga Hudiyo. Ipinapahiling kan solemnidad na ini, giraray na si Jesus, tagapagligtas kan gabos. Ikadua, ipinapahiling kun si Isay si Jesucristo sa pagikan sa iyang tulong regalong inako, an bulawan, an insenso, asin mira. An bulawan o ginto, minasimbolo kan pagkahadi ni Jesucristo. An insenso kamangyan, minasimbolo kan sa iyang pagkadiyos. Asin an mira, minasimbolo kan sa iyang pagiging tao. Ikatulo, ipinapahiling kaining solemnidad na ang pagkamuot natatawanin buhay po, ang pagkamuot natatawanin buhay sa paaginin pagtatao. Ang mga tunay na wise men, madudunong, itong mga tao na nakakasabot na sinda mismo mga regalo. Uturon ko po, ang mga tunay na wise men, itong mga tao na nakakasabot na sinda mismo
mga regalo. Sabi ko nga ni po baga kaini, our life is a gift from God. What we make of our life is our gift to God. Kaya haputon ta daw an sa tong mga sadiri mga tugang, an sa kuya daw nabuhay. Ngunyan, masasabi kong magayagayang balaog para sa Diyos. Mga tugang, inaagyat kita kan sa tuyang selebrasyon, magin kan simbahan, na magin matinao sa gabos. Ang Diyos mayong pinipili, gabos, maut niyang iligtas. Ang kaligtasan na inaalok niya para sa gabos. Kaya sana, kita man magin mas katoliko sa pagtatao. Mayong pinipili, mayong isinisikwal. Mas magayon may magayon na ginibo ang mga mago. Pakatapos na mahiling nindaan umboy na si Jesus sa kapigsabihan kan anghel sa saindang pangiturugan, nag-iba sinda ning dalan na agihan. Dai sinda nagbalik kay Herodes. Oras naman siguro mga tugang, arog kan mga mago, talikodan taan sa tong dating buhay na inaagihan. Asin magbaklay kita sa bagong buhay, asin bagong dalan. Dahita na balikan ang mahiwason na dalan kan sa tuyang mararaot na pag-uugali, dalanin karatan asin dalanin kasalan. Piriton tang magbaklay, asin luway-luway na maglakaw sa dalan kan pagbabagong buhay. Ang regalong kaligtasan ni Jesus para sa mga taong wais, siring kan mga mago na inaapod niya tong wise men. Ang tunay na wise men, padagos na naghahanap sa iya. Padagos na naghahanap sa Diyos. Wise men still seek Him. Considering araal daw niyato na hanapon ang Diyos sa satuyang buhay. Amen. Matindog po. Ipahayag niya to ang satuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos, amang makakamhan, kagibukan langit asin daga, kan gabos na nahihiling asin da inahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Hesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, ki Virhen Maria, asin nani tao, ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuokan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom, sa mga buhay asin mga gadan, ang sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, kan sa Ama asin sa Aki, siya kaibakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat ng mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Ginigiramdom niya to ngunyan ang pagsungko kan mga mago sa bilin, makisumaro kita sa inda sa pagsamba ki Kristo. Kagurangnan asing dulot niya to ang sa tong mga pamibi sa lambang pagarang at sa tuyapon simbag
Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinakban, maging liwanag na nagtatabang sa banwaan, na mako si Kristo asin magsamba sa iya sa katotoohan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing si Kristo magindanay niya tong bituon na nagigiya sa satuyang bilog na pagkabuhay, ang sentro kan satuyang pagsamba, asin natututukan kan satuyang paglaom, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ipahayag kan Diyos ang sa iyang kamurawayan sa mga naghahanap pa sa iya, asin mabuksan ang sa indang isip asin puso, sa imbong kan sa indang pagkamuot, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, mga biyadi, mga nagsusolo-solo, asin mga nagwawaranin pagpahalaga sa buhay, matalastas ang kapangyarihan kan Diyos, na hayag sa mga nagmamakulog sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadanyatong kadugo asin katuod, na nakatapos na kan paglakbay sa daga, makaiba ni Jesus asin ni Maria sa iyang ina sa langit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan na Dios, ipinahayag mo ngunyan na aldaw ang bugtong mong aki sa gabos na banwaan kan kinaban. Pasunod na kami hali sa paggiya kan bituon nin pagtubod na nagpamidbid sa imo, pasiring sa pagisumaro sa imong kamurawayan. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Matindog po. Magpamibi ka mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang mako manlugod kan Dios sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan, an atang sa imo mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, akoan sa mong mga atang na kinugsagra sa atubang kan pagpahiling kan bugtong mong aki, asin mga tinagbaanin mga nasyon tanganing ipagpinta kasi ang pag-umaw sa imo asin mangyari sa moan kaligtasan na dayong kasagkuran. Huli kay Kristo sa moong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan sayin magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos na makakamhan na dayong kasagkuran. Ulitangon niyan, ipinahayag mo kay Kristo ang misteryo mansanakan sa mong kaligtasan. Tanganing maliwanagan ang mga nasyon, asin kan magpahiling siya sa pagkatawaming magagadanon. Binago mo kami sa kamurawayan kan sa iyang buhay na dayong kagadanan. Kaya kay bakan mga angeles asin arkangheles, kay bakan mga tronos asin dominasyones,
Asin kay bakan gabos na langit no nahukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan daing tapos na nagsasabi. Kagurang nani kanang ganan banal, burabod ning gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabadala kang anambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurang na si Kristo. Kan siya sa rugaring nyambot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat, binakini asin itinaw sa iyang mga disipulos na ansabi, magako ang magabos sa sin magkakan kainitay nan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuha niya maningkali sa singiraray pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyong mga disipulos na ansabi, magako ang magabos asin mag-inom kay ni taynayan kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipa napapabuluson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasaalan ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkaganasin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat a pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, singan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man giramduma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, sinan gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria Virgen na kan Dios, kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaidto pa nakapagayagay sa imo magkanigong magin kay ras kan buhay na daing kasagkoran. Mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Kristo. Huli sa iya, asin kay bana asin sa iya sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen.
Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatod kan Diyos na nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Nagawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na taling ka sa kasalan, sinmanligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglawam asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan ni winawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan ni tinataw ko sa indo, hare paghilingan sa mong mga kasalan, kundian pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na siya mapatuninong asin magkaburunyog susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nag-ahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo nin katuninongan. Sana kanina
Uyan, kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad pagtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Mana malugod. Sige. Mag-ugma kita sa kagurangan, sa tuong panatubos na muna sa tinapan. Kunyanan tunay na katuninongan, uminili sa togabos, ale sa kalangitan. Ang naglalakaw sa itlog ni Ginabang, Una nakahilig kan liwanag ni Pagtubos, Kunyan mapaparabuhay ni kadiluman, Nabanaag na sa gabos ang ilaw ni kalangitan. Olay nin kagurang ng Diyos, namuhutan nin gabos, ikaan sa kuyang aking na magtutubos. Kunyan dalang isiubol ka, naning maibalik nindaan buhay na manan. Matindog po. Mami, bi kita. Kagurangnan, kaming binago kan banal na kakano, nag-aarang kan sa imong pagkahirap, tanganing anbitoon kan sa imong katanosan, danay na magbangraw sa samong mga isip, asinan sa muyang yaman, lugod yaon sa pagmidbid sa imo. Puli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po sa pagpasalamat asin sa announcement. Pasalamatan tapuan sa tong celebrante ngonya na si Reverend Father Mark Anthony Beria. Ang sa tuya pong mass offerers, Mr. and Mrs. Arnel Rubio and family, and Engineer Stephen Balang and family. Salamat man po sa akolito, sa mga nagbasa, asin Ministro Laiko, asin sa gabos na uya digdi, na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa Indogabos. Pasalamatan taman po ang sa tong collaborator, ang PBN Broadcasting Network, sa padagos na pag-air kan misanin Banuaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network, asin mahihinanyog sa OKFM. Madadalan man po ang misanin Banuaan sa Facebook, live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang Misa nin Banuaan. Dahil po paglingawan na i-like, i-follow, asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dahil nakaka-attender ng Santa Misa. Salamat po. Matindog po para sa huring bendisyon. Asin sa imong espiritu. Diyoko ang mga payo asin maghagad nin bendisyon sa mahal na Diyos. Ang Diyos na nagapod sa Indohali sa kadikluman pasiring sa sayang makangangalas na kaliwanagan, mabuot na magpabulos sa Indokan sa iyang bendisyon, asin pakusugonan sa indong mga puso sa pagtubod, paglaom, asin pagkamo. Amen. Asin huli ta masarig kamong nagsunod ki Kristo, nangunya na aldaw,
nagpahiling sa kinaban bilang ilaw na nagliliwanag sa kadikluman, maghimo sa indo na maging ilaw sa indong mga tugang. Amen. Mantang sa pagtapos nin paglakbay, makaabot kamo sa iya, na hinahanap kan mga mago, sa nahiling na bituon, asin sa dakulang kaugmahan na ako anindaan ilaw, nagikan sa ilaw, si Kristong kagurangnan. Amen. Sin bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamahan na nama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misalakaw kamo, asin iharubay an Ebanghelyo. Salamat sa Diyos. Maraynal daw po sa inyo kabos mga tugang. Maraynal. Ang biyaya ng Diyos, pinahayag ang Diyos para sa kaligtasan ng katauhan. Pakumpaan Pasko sa pagkamundag ng Diyos, kabos magdurulog sa